שלום עליכם. מיר האלטן שוין ביי דער לעצטער וואך פון פעברואר, וואס אין די טעג זענען געבוירן געווארן פיר באקאנטע פערזענליכקייטן אויף דער אידישער גאס, די דיכטערס שמואל יעקב אימבער און זוסמאן סעגאלאוויטש, דער פראזאייקער יואל מאסטבוים און דער אקטיאר יעקב מעסטעל. דער דיכטער שמואל יעקב אימבער איז געבוירן געווארן דעם פיר און צוואנציגסטן פעברואר 1889 אינעם גאליציאנער שטעטל יעזשערני. סיי זיין טאטע שמריהו און סיי זיין פעטער נפתלי הערץ זענען ביידע געווען שריפטשטעלער. נפתלי הערץ איז בארימט געווארן מיטן ליד התקווה וואס איז היינט דער הימען פון מדינת ישראל. שמואל יעקב האט ביים אנהייב באקומען א טראדיציאנעלע דערציאונג און דערנאך שטודירט פילאסאפיע אינעם לעמבערגער אוניווערסיטעט. געווען אין ארץ ישראל און בעת דער ערשטער וועלט מלחמה געדינט אין דער עסטרייכישער ארמיי. נאכן פאגראם אין לעמבערג אין 1918 איז ער אוועק אין ווין וואו ער האט זיך פארנומען מיט שרייבערישע און פארלעגערישע טעטיקייטן. אין משך פון עטליכע יאר געוואוינט אין אמעריקע. זיין פאעטישער דעביוט איז פארגעקומען אין 1905 אין דער טשערנאוויצער וואכנבלאט. אברהם רייזען האט וועגן אים אנגעשריבן אז ער איז איינער פון די ערשטע אידישע מאדערנע דיכטער אין גאליציע. אומגעקומען איז שמואל יעקב אימבער אין גאליציע אין 1942. יעקב מעסטעל, אקטיאר, שריפטשטעלער און געזעלשאפטליכער טוער אויף דער אידישער גאס אין אמעריקע, איז געבוירן געווארן דעם פינף און צוואנציגסטן פעברואר 1884 אינעם שטעטל זלאטשעוו, גאליציע. זיין ליבע צו טעאטער האט זיך אויסגעדריקט פרי, און פון יאר 1910 שפילט ער אינעם ווינער סטעפאני טעאטער. בעת דער ערשטער וועלט מלחמה האט מעסטעל, ווי אן אפיציר, געקעמפט אויף דעם צד פון דער עסטרייכישער ארמיי. נאך זיין מאביליזאציע אין 1918 שטודירט ער רעזשי און דראמאטורגיע אין דער ווינער אקאדעמיע פאר מוזיק און טעאטראלער קונסט. ער האט מיטגעהאלפן צו ארגאניזירן די ווינער פרייע אידישע פאלקסבינע און געגרינדעט די ערשטע אידישע דראמאטישע שול אין ווין. אין 1920 איז מעסטעל געקומען קיין אמעריקע. געארבעט ווי אן אקטיאר אין פארשידענע טעאטערס, אין דער סטודיא ארטעף, אין די עקספערימענטאלע דראמאטישע קרייזן, באזוכט ארגענטינע, אורוגוויי, בראזיל, קאנאדע. יעקב מעסטעל האט אסאך איבערגעזעצט פיעסעס פון דייטש, פוילן און ענגליש, צווישן זיי ארטור מילער'ס דראמע דער טויט פון א salesman. נאך זיין טויט אין 1958 זענען ערשינען זיינע אויטאביאגראפישע פארצייכענונגען יענקעלע דער סטאלער. מעסטעל האט איבערגעלאזט פארן ייווא ארכיוו א זאמלונג פון ווערטפולע מאטעריאלן וועגן דעם אידישן טעאטער און פון זיינע טעטיקייטן אויף דער אידישער בינע. אויפן 27סטן פעברואר פאלט אויס דער געבוירן-טאג פונעם שרייבער יואל מאסטבוים. ער איז געבוירן געווארן אין יאר 1884 אינעם פוילישן שטעטל מעזריטש, שעדלעצער געגנט, און באקומען א אידיש-משכילישע דערציאונג. אונטער דער השפעה פון זיין עלטערן ברודער, איז דער יונגער יואל אריין אין דער רעוואלוציאנעלער באוועגונג, וואס שפעטער האט ער באשריבן אין זיין ראמאן פון רויטן לעבן. אין דער תקופה פאר דער ערשטער וועלט-מלחמה, ווען מאסטבאום קומט קיין ווארשע, איז ער זייער פראדוקטיוו. הלל צייטלין און דוד פישמאן נעמען אים אויף מיט א ברייטן ברוך הבא. אין 1917 דערשיינט מאסטבוים'ס דראמאטישע פאעמע אן א מעלאדיע, וואו ער פרואווט אויף א סימבאלישן אופן ארויסברענגען די שטימונגען וואס די אידן האבן איבערגעלעבט בעת דער מלחמה. פון 1919 ביז 1922 פארבראכט מאסטבוים ביי זיין שוועסטער אין לאנדאן, וואו ער דריקט זיך אין דער ארטיגער אידישער צייטונג די צייט. נאכן אומקערן זיך קיין פוילן פארט ער אסאך ארום מיט לעקציעס איבערן לאנד. אין 1932 איז ער עולה געווען קיין ישראל. אין 1939 קומט מאסטבוים אויף א באזוך קיין פוילן, וואו ס'פארכאפט אים די מלחמה. ער האט אבער געהאט מזל און עס גיט זיך אים איין זיך ארויסצורייסן פון דארטן און זיך אומקערן קיין ארץ ישראל. צו יענער צייט ווערן אסאך פון זיינע ווערק איבערגעזעצט אויף העברעאיש און געדרוקט סיי אין די צייטונגען און סיי אין א בוך פארם. יואל מאסטבוים איז געשטארבן אין תל אביב אין 1957. זוסמאן סעגאלאוויטש איז געבוירן געווארן אינעם זעלבן טאג און אינעם זעלבן יאר וואס יואל מאסטבוים. זיינע קינדער יארן זענען דורכגעגאנגען אין דער שטאט ביאליסטאק. געלערנט אין א פריוואטער שול און אינדערהיים. א קורצע צייט איז ער געווען אקטיוו אין בונד, נישט איינמאל ארעסטירט געווארן און געזעסן אין פארשידענע תפיסות. זיין ערשטע לידער-זאמלונג איז דערשינען אין ווארשע אין 1909 און איז גוט אויפגענומען געווארן פון דער קריטיק. אין 1912 איז דערשינען זיין פאעמע אין קאזנערש, איינס פון זיינע שענסטע און רייפסטע ווערק. זוסמאן איז געווען זייער שאפעריש און געשריבן אין פארשידענע זשאנערס. בעת דער ערשטער וועלט-מלחמה איז ער מאביליזירט געווארן אין דער רוסישער ארמיי און ערשט אין 1917 זיך פון דארטן באפרייט. אין 1919 דורך ווילנע קומט ער צוריק קיין פוילן. ער באזעצט זיך אין ווארשע און זיינע ארטיקלען באווייזן זיך אינעם ווארשעווער היינט, לאדזער טאגעבלאט, לאנדאנער צייט, ניו יארקער טאג, ליטערארישע בלעטער. ער איז געווען עטליכע מאל וויצע פארזיצער און פארזיצער פונעם פאראיין פון אידישע שרייבערס און זשורנאליסטן אין פוילן, אויף טלאמאצקע 13, וואס ער האט באשריבן שפעטער אין זיין בוך זכרונות טלאמאצקע 13. אין 1939, ווען די דייטשישע חיילות האבן פארכאפט פוילן, איז ער געווען צווישן דער גרופע אידישע שרייבער וואס האבן אין איין וואגאן פארלאזט ווארשע. א צייט האט ער זיך אויפגעהאלטן אין ווילנע, דערנאך אין קאוונע, און שוין פון דארטן דורך רוסלאנד, בולגאריע, טערקיי און סיריע, אנגעקומען אין 1941 קיין ארץ ישראל. דארט האט ער מיטגעארבעט אין די העברעאישע פובליקאציעס הבוקר און הזמן. אויף העברעיִש האָט ער פֿאַרעפֿנטלעכט זײַן פּאָעמע דאָרטן, וואָס איז פֿריִער געווען געדרוקט אין ייִדיש אינעם ניו-יאָרקער זשורנאַל די צוקונפֿט. זוסמאן סעגאלאוויטש איז געשטארבן אין 1949 אין תל אביב.